Jeŋba he ehia ee, Owula Kwao, jeŋba he ehia. Nyɛhaa wɔboa yitso 2 toi. Owula Rockman. Nuumo ko hi Salem masɛi ni atsɛɔ lɛ Owula Rockman. Blema tsɔɔlɔi ni ba teŋ eko ni. Egbɔ kotokoto kwraa. Shi esumɔɔ akɛ daa eyawie etsɔɔ Salembii lɛ. Enɛ hewɔ, aha lɛ hegbɛ koni daa Sohaa gbɛkɛ, ekɛ gbekɛbii lɛ ayawie. Nuumo nɛɛ wiemɔi amli tsitsi, ni nɔ ko kpakpa yɛ mli. Gbekɛbii lɛ nyaa ewiemɔi ahe jogbaŋŋ. Be fɛɛ be kɛji nuumo nɛɛ miiwie lɛ, efɔɔ kɛɛmɔ akɛ, gbekɛbii, ni miwieɔ nɛɛ, anɔkwale sɔŋŋ miwieɔ. Anɔkwale, anɔkwale, anɔkwale sɔŋŋ ni. Nɛkɛ anɔkwale ni efɔɔ kɛɛmɔ, kɛ agbɛnɛ kootu diŋ kakadaŋŋ ko ni ewoɔ hewɔ, gbekɛbii lɛ wo lɛ gbɛi akɛ, Nii Anɔkwale Kootu. Gbi ko Sohaa ni eshwɛ aaafee nyɔji 2 ni abaaha gbɛ, Nii Anɔkwale Kootu yawie tsuifaa wiemɔ ko. Nɔ ni ekɛɛ gbekɛbii lɛ nɛ: Gbekɛbii, eshɛ migbele be eta. Mi diɛŋtsɛ minu he akɛ mikɛ gbele teŋ jɛkɛɛɛ dɔŋŋ. Eshwɛ fioo kɛkɛ ni mashi esha kɛ piŋmɔ je nɛɛ mikɛyabote hejɔlɛ mli. Hewɔ, nyɛŋɔa minaagbee wiemɔi nɛɛ nyɛkɛbua nyɛhe daa. Gbekɛbii, naa, Yehowa gbeyeishemɔ ji nilee shishijee. Shi kwashiai gbeɔ nilee kɛ tsɔsemɔ he guɔ. Nyɛbaa nyɛhe shi nyɛhaa nyɛfɔlɔi kɛ tsɔɔlɔi atsɔsemɔ, ni amɛmlai kɛ akpɔi srɔtoi lɛ nyɛkashɛrɛa nyɛshwiea. Ejaakɛ nomɛi ji nɔ ni aaawo nyɛhiɛ nyam, ni amɛaafimɔ nyɛ kunimyeli akekerei. Naa, onukpa fɛɛ onukpa le je nii fe gbekɛ. Hewɔ nyɛkɛ woo kɛ bulɛ ahaa mɔ fɛɛ mɔ, ni onukpai aŋaawoo kpakpa nyɛkanaanaa amɛnɔ. Mɛi ni kɛ amɛhe haa tsɔsemɔ, amɛnaa anunyam kɛ mumɔ mli hewalɛ. Fimɔ kɛ amane mli lɛ, amɛtsɛɔ Nyɔŋmɔ ni eboɔ amɛ toi. Ekpalaa amɛ kɛjɛɔ sharaŋ srɔtoi amli. Amɛnaa shifimɔ yɛ amanehulu mli, ni kɛ hekpokpomɔ miiba amɛnɔ tamɔ ahum lɛ, Yehowa teɔ shi ni emɔɔ amɛmli kɛdamɔɔ naa. Gbekɛbii, ni nyɛtara shi nɛɛ, gbɔmɛi wuji yɛ nyɛteŋ. Datrɛfoi kɛ lɔyafoi kɛ maŋtsɛmɛi kɛ asafoiatsɛmɛi kɛ ojei kɛ nii yɛ nyɛteŋ. Shi kɛji nyɛyakwɛɛɛ ni ahi lɛ, julɔi kɛ ojotswalɔi kɛ awuyelɔi kpanakui baaje nyɛteŋ. Ena kaba mli kɔkɔɔkɔ yɛ nyɛgbɛfaŋ. Gbekɛbii, eji anɔkwale akɛ gbɔmɔ adesa ni yoo fɔ lɛ, kukuoo kɛkɛ ji ewala gbii, ni gbii nɛɛ eyi tɔ kɛ saji saji sɔŋŋ. Shi kɛji nyɛ gbekɛbiiashi nɛɛ nyɛŋmɛ gbɛ ni atsɔse nyɛ jogbaŋŋ, no lɛ nyɛaanyɛ nyɛdamɔ jeŋ ahum wujiwuji anaa, nyɛnii efeŋ mɔbɔ yɛ jeŋ ŋshɔ lɛkɛtɛɛ ni anaaa eshishijee loo enaagbee lɛ hiɛ. Gbɔmɔ fɛɛ gbɔmɔ yɔɔ nɛɛ, eyɛ gbɛ ko ni Yehowa ejie eha lɛ. Kɛji eyayiii egbɛ nɛɛ nɔ, etsomlɔɔ aahu ni ewuɔ shi kɛgboɔ yaka deŋme. Shi kɛji mɔ ko yanyiɛ lɛ diɛŋtsɛ egbɛ ni ajie aha lɛ nɔ, etsɛɛɛ ni efeɔ gbɔmɔ. Tsɔsemɔ kpakpa kɛ Nyɔŋmɔ gbeyeishemɔ tsɔɔ mɛi pii amɛgbɛ ni ajie aha amɛ. Hewɔ, nyɛŋmɛa tsɔsemɔ he gbɛ, ni nyɛsɔlea daa, koni nyɛyayi nyɛgbɛ nɔ shweshweeshwe. Wiemɔ ni mikɛ nyɛ wieɔ nɛɛ, anɔkwale sɔŋŋ ni. Anɔkwale ni, amale kome folo bɛ mli. Nyɛgbelea nyɛtoiiaŋ, nyɛhaa ebotea nyɛtsui bibii amli hu. Mi lɛ, eshwɛ fioo ni magbo. Shi nyɛsane kã mitsui nɔ, ni daa leebi kɛ shwane kɛ gbɛkɛ, misɔleɔ mihaa nyɛ, koni nyɛteŋ mɔ ko nane akatɔtɔ, ni esusuma hiɛ miikpata. Nyɛ hu nyɛsɔlea daa, nyɛboa tsɔsemɔ toi, ni nɔ ni fe fɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ asumɔ enaanyo gbɔmɔ, tamɔ bɔ ni esumɔɔ lɛ diɛŋtsɛ ehe lɛ. Nyɛsusua mɛi krokomɛi anɔyaa kɛ ejurɔyeli he, ni no dani nyɛnɔ mli aaahi aha nyɛ bɔ ni nyɛtaoɔ. Teemɔŋ sane ko ji akɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni bɔɔ enyɛmi he mɔdɛŋ koni ena miishɛɛ, lɛ hu enaa hejɔlɛ kɛ tsui mli miishɛɛ ko kɛ jɔɔmɔ babaoo. Wiemɔ nɛɛ, anɔkwale sɔŋŋ ni. Gbekɛbii, anɔkwale sɔŋŋ ni. Kɛji osusu ekpakpa yɛ mɛi ahe lɛ, ekpakpa kɛ jɔɔmɔ ninaa bo. Kɛji osusu mɛi ahe efɔŋ kɛ esha, amane kɛ jɔɔmɔ baa onɔ. Kɛji okɛ mɔ ko kpe ni otu ohiɛ owo lɛ, etu ehiɛ ewoɔ bo. Kɛji okɛ mɔ ko kpe ni ofee ohiɛ miishɛɛ miishɛɛ kɛ ŋmlɔŋmlɔ okɛ ŋa lɛ, lɛ hu ekɛ miishɛɛ hereɔ bo nɔ. Anɔkwale wiemɔ nɛ. Mɔ ni kɛ nilelɔi nyiɛɔ, eeetsɔ nilelɔ. Shi mɔ ni kɛ kwashiai bɔɔ, eeena amane. Eshafeelɔi efɔŋ nyiɛɔ amɛsɛɛ, shi jalɔi akɛ ekpakpa woɔ amɛ nyɔmɔ. Gbɔmɔ kpakpa shiɔ gboshinii ehaa ebii abii, shi eshafeelɔ nii lɛ jalɔi atiaa ahaa. No hewɔ, nyɛmiaa nyɛhiɛ nyɛfea ekpakpa nyɛhaa mɛi fɛɛ kɛjɛa nyɛgbekɛbiiashi nɛɛ, ni no dani nyɛbaale nyɛto. Beni Nii Anɔkwale kɛ ewiemɔ shɛ biɛ, ekɛ sane ko bafɔ mli ekɛɛ: Gbi ko lɛ, oblahii enyɔ komɛi fã gbɛ kɛmiiya maŋ ko nɔ. Maŋ nɛɛ yɛ gɔŋ ko nɔ, shi akɛni agbɛnaa mli hewɔ, nu eha shi ni eha gbɛfaa ejara. Oblahii nɛɛ mia amɛhiɛ kɛ sanegbaa kɛtee shɔŋŋ. Shi amɛyashɛ he ko ni agbɛnɛ emli wa fe nine ha amɛ. Ehiii amɛ amɛnaji faamɔ dɔŋŋ. Amɛ diɛŋtsɛ amɛna faŋŋ akɛ amɛnina gbele. Te amɛbaafee tɛŋŋ? Ni gbele bako nɛɛ, ja amɛple amɛhe akɛ amɛaaje gbele dã lo. Amɛhiɛ amɛdɛŋ mɔdɛŋbɔɔ fiofio aahu kɛyashi amɛyabote snow latii mli moŋ. Biɛ ni amɛhiɛnɔkamɔ fɛɛ bata yɛ agbɛnɛ. Beni amɛhiɛ shi wuwaamɔ yɛ snow kapitii nɛɛ mli, ni eshwɛ fioo ni amɛfo amɛgbeɔ naa, amɛnu ni mɔ ko miikɛmɔ yɛ amɛhiɛ gbɛ. Kɛmɔ mli wa ni eyɛ mɔbɔ. Amɛkwɛkwɛ amɛhe wɔŋkɛkpe, shi amɛnaaa nɔ ko. Beni amɛyashɛ amɛhiɛ fioo lɛ, naa oblanyo fɛɛfɛo kpakpataa ko ni miiple yɛ snow lɛ mli. Enɛ ha amɛhɛlɛhɛle shi ni amɛbibii amɛhe kɛji amɛ hu nakai amɛaagboi. Oblahii enyɔ nɛɛ ateŋ onukpa wo tsɛtsɛ kɛho oblanyo ni pleɔ he. Fioo hu bɔ mɔdɛŋ ni ekɛ hewalɛ fɛɛ wo foi kɛnyiɛ onukpa sɛɛ. Shi be ni eho plelɔ he fioo lɛ, ewa edamɔ shi ni etsɛ onukpa ekɛɛ: Ao, owaaa ni wɔwo naanyo ni gboɔ nɛɛ kɛjɛ snow nɛɛ mli, ni wɔkɛ lɛ tee, ni ekagbo gbele ni naa wa nɛɛ lo? Onukpa kɛ mlifu ha hetoo akɛ: Mileee da akɛ kwashia ji o nɛkɛ. Obɛ jwɛŋmɔ kwraa. Ni kɛji egboɔ, bo opele owala he, shi oya ni okɛ lɛ agbo. Be ni ewieɔ nɛɛ, belɛ eyako pi. Oblanyo fioo lɛ hu nyiɛ sɛɛ lolo, ni ebo ekoŋŋ ekɛɛ akɛ: Ao, efeee nɔ ko, kaaha wɔshi lɛ, ha ni wɔye wɔbua lɛ, kwɛmɔ Nyɔŋmɔ hewɔ ni oha wɔwo lɛ. Onukpa kɛ mlifu bo waa ekɛɛ: Jɛ nɔ manu nii, mi lɛ minyɛ kooloi asane, ni obɛ nɔ ko he ni ojwɛŋ hewɔ, okɛɛ be nɛɛ mi hu nakai lo? Kaakpa mijwɛŋmɔ naa kwraa. Kɛji owala he dɔɔ bo lɛ, mi lɛ minɔ he dɔɔ mi. Oblanyo fioo lɛ damɔ shi diŋŋ ni ebo ehojiaŋ toi. Emli fɛɛ miiye lɛ, ni egbɔmɔtso muu lɛ fɛɛ miikpokpo bliblibli. Ekɛɛ, snow mli gbele wa, mawa oblanyo nɛɛ, ni kɛ mitee lɛ wamɔ, ni mikɛ lɛ fɛɛ gboi po, majɔɔ mihe yɛ gbohiiajeŋ kɛkɛ. Eku esɛɛ kɛ he oyaiyeli kɛyanina piŋlɔ. Be ni eshɛɔ jɛi, nuu lɛ gbo eta. Elo ehiŋmɛii, ni eshwɛ lɛ mumɔ hɛrɛbii. Ekɛ hekpokpomɔ kɛ hewalɛ fɛɛ bɔi plelɔ hosomɔ kɛ ehe shwishwamɔ. Ehiɛ nakai feemɔ aahu kɛyashi mɔ ni gboɔ babɔi mumɔ bɔ ni sa, asaŋ ehe bɔi dɔɔ. Lɛ oblanyo lɛ hu lɛ, latsa babɔi lɛ tsaa. Fiofio ni nuu lɛ hiɛ bɔi lɛ tsirɛmɔ. Oblanyo lɛ kɛ ehewalɛ fɛɛ bakata helatsɛ lɛ efɔ̃ ekɔŋ. Etsɛɛɛ ni latsa bafo amɛyi enyɔ fɛɛ bɔ ni amɛyanuuu fɛi he dɔŋŋ. Be ni eshwɛ fioo ni amɛbaafo snow amɛta, amɛnu mɔ ko miikɛmɔ. Be ni amɛaakwɛ, naa naanyo onukpa ni yɔɔ jwɛŋmɔ ni ewala he dɔɔ lɛ, mɔ ni naaa be bibioo po kɛkɛ ni ekɛbɔ mɔ kroko yiwalaheremɔ he mɔdɛŋ, naa lɛ ni ekã shi eegbo. Eyanyiɛɛɛ snow lɛ dɔŋŋ ni eenyɔ yɛ ta naa. Be ni naanyo fioo lɛ na ehefatalɔ onukpa, ekɛ naanyo kroko lɛ yi shi, ni amɛ enyɔ fɛɛ amɛtee amɛyaye amɛbua mɔ ni gboɔ. Amɛwo eyitso nɔ ni amɛtsɛ lɛ. Egbele ehiŋmɛi kɛkwɛ amɛ gãa, ni egbele enaa ni ekɛɛ, Ao, mile nɛkɛ kulɛ. Nɛkɛ ni ekɛɛ nɔŋŋ kɛkɛ ni ebu enaa. Mɛi enyɔ bɔ mɔdɛŋ amɛjie gbonyo amɛfɔ̃ snow lɛ toi, ni amɛkumɔ ba amɛshwie enɔ. Amɛha lɛ kpoo ni amɛshi lɛ yɛ jɛi. Amɛnyiɛ fiofio kɛyashɛ amɛyashɛ maŋ ni amɛyaa mli. Amɛyabɔ amaniɛ, ni nɔ ni maŋbii lɛ fɛɛ kɛɛ ji akɛ, jɔɔmɔ yɔɔ ekpakpafeemɔ mli, ni joomɔ yɛ eshafeemɔ mli. Nyɛkaia daa akɛ, ekpakpa fɛɛ ekpakpa ni nyɛteŋ mɔ ko taoɔ eha ehe lɛ, ebɔ mɔdɛŋ ni efee eko eha mɔ ko, ni lɛ hu enine ashɛ enɔ nɔ. Anɔkwale wiemɔ sɔŋŋ nɛ. Wɔsɛɛ Sohaa, kɛji migboko lɛ, magba nyɛ sane kroko ni kɔɔ mɔdɛŋbɔɔ he. Shi kɛji be ni aaashɛ nakai be lɛ, ni nyɛnaaa mi lɛ, no lɛ, nyɛyawɔ jogbaŋŋ. Nyɛ hu nyɛbaaba ni nyɛbanina mi yɛ jɛi wɔsɛɛ ko, ni naagbee lɛ, wɔte shi ekoŋŋ taakɛ lalatsɛ ko ekɛɛ. Hiɛnɔkamɔ yɛ ha Nyɔŋmɔ bii yɛ gbele sɛɛ tete. Gbohiiashitee kɛ naanɔ wala hu yɛ. Aleluya, aleluya. Aafu mihelɔ ni eeetsɔ su, shi eeete shi ekoŋŋ. Etamɔ wu ni adu yɛ shikpɔŋ mli, ebaate shi, ebaate shi. Nyɛwɔa jogbaŋŋ, gbekɛbii, ni Nuŋtsɔ kɛ nyɛ ahi shi. Gbekɛbii lɛ fɛɛ tswa dɛŋ waa amɛha anɔkwale kootu. Nuumo lɛ yi shi, ni eyashɛ tsɔɔlɔi lɛ, ni etee shia. Nakai Sohaa, Owula Kwao susu Owula Rockman wiemɔi ahe jogbaŋŋ, ni nɔ ko bo yɛ emli. Esɔle koni Nyɔŋmɔ atsake lɛ ni efee gbekɛ kpakpa, ni ehe aba sɛɛnamɔ eha efɔlɔi kɛ emaŋ. Nakai otsi lɛ mli lɛ, eyasra Owula Rockman shii enyɔ sɔŋŋ, ni eshwɛ aahu ni Sohaa ashɛ ekoŋŋ, koni nuumo lɛ abawie etsɔɔ amɛ. Nuumo lɛ hu basumɔ Owula Kwao sane pam. Soo ni enɔ Sohaa dani Owula Rockman baaya Salem ekoŋŋ lɛ, Owula Kwao tee yasra lɛ. Sramɔ mli lɛ, nuumo lɛ gba lɛ jeŋ saji saŋŋ. Be ni ekɛshɛ he ko lɛ, Kwao bi nuumo lɛ akɛ, Owula, kɛji mɔ ko miitao ni emii ashɛ daa, mɛni sa ni efee? Nuumo anɔkwale kwɛ gbekɛ lɛ diŋŋ ni ekɛɛ, obi sane ni onukpa jwɛŋlɔ baabi. Nuumo lɛ tee nɔ ni ekɛɛ Owula Kwao akɛ, efɔɔɔ kaa akɛ adesa ko mii nyɛɔ eshɛɔ ehe gbi fɛɛ gbi yɛ ewala be mli. Miishɛɛ yɛ lɛ srɔtoi srɔtoi, shi miishɛɛ diɛŋtsɛ ni ji tsui mli miishɛɛ, nɔ ni sa ni adesa ana, ekpakpafeemɔ mli pɛ anaa yɛ. Owula Rockman gba gbekɛ lɛ sane nɛɛ ekɛtsɔɔ lɛ naa. Be ni eshwɛ aaafee afii 300 ni abaafɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo lɛ, afɔ gbekɛ nuu ko yɛ India maŋ fioo ko ni atsɛɔ lɛ Kapilavastu lɛ mli. Gbekɛ nɛɛ tsɛ maŋtsɛ ni, ni efɔlɔi lɛ dara kwraa ni amɛnako bi. Trukaa ni Nyɔŋmɔ duro amɛ binuu kome. Awo abifao lɛ gbɛi akɛ Gautama. Efɔmɔ kɛ ekpojiemɔ mli fee gbeyei. Shikpɔŋ muu lɛ fɛɛ nya kɛ miishɛɛ akɛ Nyɔŋmɔ eduro amɛ maŋtsɛ binuu, mɔ ni wɔsɛɛ ebaakwɛ etsɛ sɛɛ. Shi etsɛɛɛ kwraa ni awerɛho sane ni naa wa bagbee maŋtsɛ kɛ shikpɔŋ muu lɛ fɛɛ nɔ. Eshraaa tso he, eshraaa tɛ he lɛ, Gautama nyɛ, ni ji maŋnyɛ, batswa shi ni egbo kpatakpata. No mli lɛ, Gautama edako kwraa, fufɔoo kɛkɛ ji lɛ. Enɛ ha maŋtsɛ ye awerɛho fe nine. Eha akwɛ Gautama jogbaŋŋ, ni ahiɛ lɛ tamɔ ahiɛɔ wuɔ wɔlɔ. Be ni gbekɛ lɛ hiɛ fa fioo lɛ, etsɛ ha atao tsɔɔlɔi wuji ni ehehe egbɛi, ni amɛtsɔse Gautama jogbaŋŋ yɛ maŋtsɛ we lɛ. Aŋmɛɛɛ gbɛ kwraa ni eje kpo, aloo ni adɔdɔŋ asɔ enɔ. No hewɔ Gautama bada ni eleee jeŋ haomɔ ko kwraa. Ahaa lɛ nɔ fɛɛ nɔ ni etaoɔ, ni nɔ ko nɔ ko he ehiaaa lɛ. Anɔkwa Gautama he yɛ fɛo, ni ele wolo kɛmɔ shi. Maŋtsɛ kpee yoo eha lɛ, ni Gautama babɔi eyinɔshwɛmɔ. Je lɛ baŋɔ enaa, ni akɛni eyɛ nɔ fɛɛ nɔ hewɔ, ekɛ je akɔnɔ nii kɛ miishɛɛ, emiishɛɛ sɛɛdii bafee nɔ ŋkɔmɔ pɛ ni eyeɔ. Kɛkɛ ni onukpai ni yɔɔ maŋtsɛ he lɛ babɔi gbeyeishemɔ akɛ, kɛji akwɛɛɛ ni ahi lɛ, maŋtsɛ bi lɛ hiɛ baakpata. Etsɛ tsɛ lɛ ni ewo lɛ ŋaa koni ekashwa eyinɔ kɛteke nɔ. Gautama shwa eyinɔ bɔ ni eeenyɛ aahu kɛyashi eyɔse akɛ, miishɛɛ ni etaoɔ eha ehe lɛ bɛ yinɔshwɛmɔ kɛ daanumɔ kɛ tawashɛrɛmɔ mli. Enɛ bɔi etsuiyeli, ni etswa fai shi akɛ eetaoɔ nɔ ni baaha lɛ miishɛɛ ni sɛɛ efooo yɛ jeŋ. Agbɛnɛ, egbɛ ehiŋmɛi ni ebɔi jeŋkwɛmɔ. Gbi ko lɛ, eje kpo kɛtee gbɛjegbɛi anɔ, ni eekwɛ mɛi ni yaa baa. Ehiɛ nikwɛmɔ aahu ni eyɔse nɔ ko ni fee lɛ naakpɛɛ kɛ hejaramɔ kɛ mɔbɔ fɛɛ. Enako nakai nɔ ko dã yɛ wala beiaŋ. Ena nuumo kotokoto ko ni hiɛ tso ni eekpokpo blibli kɛnyiɛ gbɛ nɔ. Gautama bi etsuji lɛ nɔ ni amɛsusuɔ akɛ feɔ nuu lɛ. Amɛjie lɛ naa akɛ nuu lɛ egbɔ, ni egbɔjɔ hewɔ ni enyɛɛɛ enyiɛ jogbaŋŋ dɔŋŋ lɛ. Shi akɛni ebɛ mɔ ko ni feɔ enibii ehaa lɛ hewɔ ni lɛ diɛŋtsɛ ebɔɔ mɔdɛŋ enyiɛ fiofio kɛyatao nɔ ni he hiaa lɛ. Amɛgbala mli amɛtsɔɔ Gautama akɛ adesa fɛɛ adesa ni gbooo mra, nɛkɛ enaagbee baa haa. Sane nɛɛ ta Gautama tsui mli fe nine, ni eha ebɔi etsuiyeli yɛ gbɔmɔ adesa wala shihilɛ he. Enɔ be kroko ni ete shi shramɔ, eyana ohiafo kposakposa ko ni he miiye. Bɔ ni hela eha nuu lɛ efee bliboo lɛ ha maŋtsɛ bi nɛɛ hɛle shi akɛ jeŋ shihilɛ wa ha mɛi komɛi. Etsuji lɛ ha enu shishi akɛ ohia kɛ hela nyɛɔ eyeɔ gbɔmɔ adesa fɛɛ gbɔmɔ adesa. Be kroko hu ni Gautama tee maŋ mli lɛ, eyana mɔ ko ni egbo kã he ko. Enako nakai nɔ ko dã hewɔ, sane lɛ fee lɛ hejaramɔ kɛ awerɛho jogbaŋŋ. Enɛ ele kɛtsɔ enɛ nɔ akɛ gbɔmɔ fɛɛ gbɔmɔ naagbee ji gbele, ni no hewɔ lɛ hu wɔsɛɛ ko lɛ ebaagbo. Nibii srɔtoi etɛ ni Gautama kɛyakpe nɛɛ ha ebɔi jwɛŋmɔ waa. Naagbee lɛ, ekɔ sɛɛ akɛ nɔ ko he hiaa adesa. Nɔ ko ni baawo lɛ hewalɛ ni ekɛdamɔ nɔnaa fɔŋ naa. Ebɔi onukpai kɛ nilelɔi wuji nibimɔ, shi mɔ ko mɔ ko nyɛɛɛ eha lɛ nɔ ni etaoɔ hetoo. Enɛ hewɔ, be ko lɛ ete shi nyɔɔŋteŋ, eshɛɛɛ eŋa, eshɛɛɛ etsɛ, eshɛɛɛ wekunyo loo naanyo ko kwraa, ni eyi duŋ lɛŋ ekome ni eshi maŋ. Etsake ehe ni ebote je lɛŋ akɛ ohiafo ko ni bɛ nɔ ko nɔ ko, asaŋ ni bɛ mɔ ko hu. Enyiɛ kɛkɛ ni eetao nɔ pɔtɛɛ ni haa adesa haoɔ, kɛ nɔ ni aaanyɛ eha gbɔmɔ haomɔ sɛɛ afo, koni ena miishɛɛ kɛ toiŋjɔlɛ ni sɛɛ efooo. Gautama fo shi aahu kɛyashi etɔ lɛ. Etee nilelɔi kpanakpanai kɛ osɔfoi kɛ okɔmfoi wuji srɔtoi aŋɔɔ yɛ maji kɛ shikpɔji pii anɔ. Shi enaaa mɔ ko mɔ ko aye abua lɛ. Agbɛnɛ, eshi maji amli. Eshi adesai fɛɛ asɛɛ ni ebote koo mli. Ekome too eyahi jɛi banee. Ebɔi sɔlemɔ kɛ buadayeli akɛ no aaaha lɛ miishɛɛ lo. Shi enaaa nɔ ko nɔ ko yɛ mli. Ewekumɛi tao lɛ aahu shi anaaa lɛ. Etsɛ ye ehe ŋkɔmɔ babaoo. Gautama hi shi afii afii ekpaa sɔŋŋ ni eetao nɔ kome ni aaaha gbɔmɔ miishɛɛ ni sɛɛ efooo. Naagbee lɛ, eshi koo lɛŋ ni eyabɔi shifoo kɛ nibaa ekoŋŋ yɛ maji kɛ akrowai amli akɛ ohiafo kposakposa. Etsɛ nu ehe ni etsu koni akpala lɛ kɛba, shi Gautama eyakpɛlɛɛɛ sɛɛkuu lɛ. Gbi ko lɛ, etee akrowa ko mli ni eyata tso ko shishi yɛ he ko banee. Ejwɛŋ etaomɔ nii lɛ he aahu kɛjɛ leebi kɛyashi gbɛkɛ wɔbe tɔɔ. Ewɔɔɔ, eta shi nyɔɔŋnyɔɔŋ fɛɛ ni eejwɛŋ. Trukaa, la ko kpɛ kɛbote ejwɛŋmɔ mli, ni ena nɔ ni efoɔ shi jeeŋmɔ etaoɔ. Ena akɛ, miishɛɛ ni sɛɛ efooo lɛ, nɔ ni mli anaa yɛ ji mɛi krokomɛi ekpakpa taomɔ. Shi abɔ ni mɔ ko bɔɔ mɔdɛŋ ni eha enaanyo nɔ mli ahi ni ena miishɛɛ, shi abɔ ni mɔ diɛŋtsɛ naa miishɛɛ ji no. Ni kɛji ekpakpafeemɔ tsa nɔ kɛtee nɔ, belɛ miishɛɛ namɔ hu tsaa nɔ kɛyaa ni esɛɛ efooo. No haa mɔ sheee amane kɛ piŋmɔ kɛ gbele tete gbeyei dɔŋŋ. Ejaakɛ enaa jɔɔmɔi srɔtoi yɛ naakpɛɛ gbɛi anɔ, ni enyɛɔ ekɛ mumɔ mli hewalɛ gbaa mli kpoo akɛ amane kɛ piŋmɔ, wɔhetsuumɔ nii ni, ni gbele lɛ wɔsɛɛnamɔ ni. Gautama babɔi shifoo ekoŋŋ, shi agbɛnɛ kɛ ekpakpafeemɔ kɛ eninaa tsɔɔmɔ. Etsɛɛɛ pii ko ni ebana kaselɔi babaoo. Mɛi wo lɛ gbɛi akɛ Buddha. Ŋmɛnɛ mɛi pii, mɛi akpei huuhaa abɔ yɛ esafo lɛ mli. Esafo lɛ mamɔ sɔlemɔtsui ohai abɔ ni amɛtsɔsemɔ mli oti ji: Akpa Nyɔŋmɔ fai bɔ ni afee ni adesai fɛɛ asumɔ amɛhe, ni amɛfee ekpakpa daa. Jotham ye afii 70 dani egbo. Shi egbɛi kɛ enitsɔɔmɔ yɛ daa. Hewɔ mibi, kɛji ootao ni ona miishɛɛ daa, bo hu feemɔ ekpakpa daa, ni obɔ mɔdɛŋ akɛ ooha mɔ ko ana miishɛɛ daa gbi. No dani jeŋ miishɛɛ kɛ jɔɔmɔi fɛɛ aaatsɔ onɔ. Beni nuumo anɔkwale mu adesa naa, ehiɛ tsɔɔ akɛ etɔ lɛ. Owula Kwao bada nuumo lɛ shi ni eku esɛɛ etee Salem. Ani nuumo anɔkwale Kootu, Owula Rockman wiemɔ kɛ tsɔɔmɔ baatsake Owula Kwao lo? Wɔbaana nɔ ni tee nɔ yɛ wɔsɛɛ otsi nikanemɔ mli.